Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añárar juan bái bondú ókkololla uggúa bídiyo loi aigiyé dé. E bídiyo uwá hámaka hámaka fottí uggúa maincór hañsé foóñse fán. Ehón ziyán ekkán Arkan accíl, ze Arkanoré añára dec buli hoitám, e dec híyan siríf zagar nammán táigiyé goi dé, manúic héçe ehón tákito noó dé, túra gorí manúic asé honó honó zagar mazé, ziínottú honó opcon nái híyanolla buli. Toi e bídiyo uwá fottí uggúa báiye endilla gorá zadde, ekkán mocuwara loi aró. Añárar Ruáingar uggúa yutubar, zibá Johor Barur mazé táke, zibár nam óilde Nur Kamal buli hoó. Íbaye hoitó saádde, ziín aijja foijjonto Ruáinga ókkolé oganaizécon gorí aiccí, aijja foijjonto kessú Ruáingalla gorí faijjé dé nái. Toi ehón manúic ziín asé, híinottú ziín Bangladecór kemor mazé hoicca hoicca fuain ókkol asé, híinoré mouka doon saá. Nur Kamal hoóde manúic íbaye hoódde, zibá Arbicén sola de uggúa Muhammod Nur asé, manúic íbaré mani aijja 10-12 bosór foijjonto manúic íbaye ham gorí aiyér Ruáingalla. Toi íbaré mani ze uggúa añárar ARU-r president asé, e OIC ttú banai dile guruf, e híbar president banon saá, íbaye endilla hoitó saár. Duniyair mazé zedún Ruáingalla ham gorédde manúic ókkol asé, faáthi ókkol asé, ítara zudi aijja foijjonto honó ham gorí nofaré dé óite gile Ruáingalla laf óde héndilla. Toi Muhammod Nur hoóde híte honó ham gorí faijjé héen nái Ruáingalla. Kiyólla héen hoilé, Muhammod Nur hoóde manúic íba honó Bormár mazé óiye dé héen no, ar Arkanor mazé táikke dé héen no, honódin míngol ókkola hoóde hotá yían fúinne dé héen no. Hétolla ehón ziín Bangladecór mazé aiccé dé manúic asé, manúic iíne kiyólla híin behíssa héntu ói aiccé dé fuain, juan fuain híin, hítararé mouka doon saá, kiyólla hítara tokolif híin fai aró aiccé, híinolla hítarattú ki gorón saá, áte fare, thénge fare, holome fare, buddíye fare. Toi mor mocuwara óilde endilla, honó Muhammod Nur buli hoi aró alok gorí aró furan maincóre noiya gorí honó ham gorá noforibó. Toi añára bekkúnottú ekkán adot asé, añárar mosjidor mazé zudi añárattú imam uggúa bodola foredde óite gile, añára fúkkar faní bodola faní bodoli félai. Toi añára zudi imam bodoli faijjí dé hodún manúic ódde óite gile, toi añára furan ziíne añáráre honó laf nógoré buli hoór, manúic íinoré kiyólla raká foré. Toi mor mocuwara óilde, ehón teknolojir zomana, ehón agor zomana híin nái, agor hotá híin ó nái. Ehón bicí thaim cót ói giyé goi, cótor mazé bec ham goré dé, iín óilde ehónor thaim. Hétolla añáráttu hom thaimor mazé bec ham goríbolla, ziín hoicca hoicca fuain ókkol asé ehón, héndilla buzé dé, zane dé, elóm asé dé duniyair etobari, yáto akérator etobari, héndilla manúic sai aró bicí manúic asé dé Bangladecót, héntu oganaizécon ókkol banai aró uggúa cúndor gorí banai, zeén niki añáráttu ham gorí dé óite gile hómoka hómoka añára kamiyab óiyum, añáttu héndilla lage. Bídiyo uwá saiyó dé yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ossé faródde óite gile areggúa báiyor hañsé hómoka hómoka cíyar goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.